Oke, buat teman-teman, hari ini kita lagi ada project buat ngecat Vespa. Vespanya itu warnanya kuning lemon, warnanya ini keren. Nah, jadi ini projectnya ini dia mau ngecat sama untuk karena orangnya itu resik banget, jadi ya kita ngecat di sesuai dengan apa yang orang mau. Kalau namanya sih Carnival Yelow, jadi warnanya catnya itu Carnival Yelow, hampir sama kayak Honda Brio warna bawahnya gitu. Jadi ini kita pakai catnya kan. Nah, ini pengerjaannya sudah selesai cat, tapi habis ini bakal tetap dipoles, jadi nggak mungkin nggak dipoles. Kalau nggak dipoles ya agak kurang lah ya, kurang matanya gitu. Nah, sebelum dia naik cat itu tetap dia harus di painting dulu, di QC dulu. Pas QC udah lewat udah siap, lalu dicat dan nanti teman-teman bisa lihat video selesai catnya kayak gimana.